Salom, mejuah-juah, salam sehat, salam wari Minggu man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kekelengen ni Tuhan, Minggu enda e me Minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna nggejapken muliki kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku riri ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, mari lagi sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata si merketi dage kebaktinna. I bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi serayanNa. I bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Mazmur 105 ayat 15. Rende kita i bas Talenta nomor 215, 215, siendeken ayat 1 ras 2. Senina ras turang. Alu kuasa Dibata itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas peralanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendilona? Selaku serayan, enggo me tutus ate, notoken dahin ras dahiken dahin gereja. Bage pe notoken teman-teman serayan. Selaku nora ntah naras, enggo me ertoto guna kiniulin dahin serayan Tuhan? Selaku perpulungen, enggo me sitotoken ras sitatang-tatang gelah megegeh serayan Tuhan dahiken dahin gerejana? Marilah siakuken salah lepakta man Dibata arah ngendeken ende-endenta nomor 61, 61 ayat 1 ras 2. Turang ras senina. Kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruh Dibata, aku nehken katana man bandu nina, "Kenca bage sada i bas malekat serafin ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si buatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai jenari nina, 'Rara enda enggo ngkenai bibirndu. E maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi.'" Amin. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si sehkenNa man banta, e maka genduari sicidahken kerina ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta nomor 21. Nomor 21, siendeken ayat 1 ras 2. Bagen si pemena i bas kebaktinta enda ibuat i bas Kitab Josua, pindo 1 ayat 16 seh 18. Josua 1 ayat 16 seh 18. Mari siperdiateken Kata Dibata si jadi pemegenta enda, bagenda me isuratken. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si katakenndu man kami, banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. I bas wari Minggu si bagenda, o Bapa si ni Surga, kami jine nggelarisa Minggu notoken serayan. Reh kami ku adep-adepenNdu, lako muji pebelinken peganjangken gelarNdu si badia. Anem gia la ka denga banci kami pulung ras-ras, jumpa sada si debanna i rumah pertoton, i ja gelgel banci kami erkebaktin. Tapi rumah kami, ingan kami tading kami sekalak-sekalak nari. Tapi nehenlah pusuh kami ersada reh ku adep-adepenNdu Bapa guna muji pebelinken gelarNdu. Ras sabap e kerina bagin kebaktin kami enda alu dem kehamaten ipersembahken kami man baNdu. Janah i bas e Bapa malem ate kami, aloken kami nge pasu-pasuNdu. Dingen kentisik kami banci ndengkehken Kam, i bas Kam ngerana i bas Pustaka Si Badia nari ras renungen kami. Bapa, KesahNdu si Badia si enggo ringan i bas kamilah. E si nampati kami guna ngasup ngidah kebenaren kataNdu ngalokensa namaken ku pusuh, jenari makekensa segedang-gedang geluh kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu si enggo idilondu jadi sikerajangenNdu, si ertanggung jawabken beritaken perbahan-perbahanNdu si mbelin, berita keterkelinNdu Kam nari. Ras guna si e pe Kam enggo ngangkat seran-seranNdu si la banci lang, itatang-tatang, itotoken kami perpulungen kerina. Pedauh Kam ukur kami si la ngena ateNdu Bapa ras kerina si nggeluh kami. Ngerana dage Kam, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaren kataNdu. Sabap Kristus Tuhan kami aloken pertoton kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si seh man banta, i bas kebaktinta notoken serayan enda, uputen impokasi ras ogenta ndai, ibuat i bas surat Heber, ntah pe Ibrani di Alkitab. Heber bindu 13, ayat 15 seh ayatna si pe-19-ken. Heber 13 ayat 15 seh 19, Ibrani pasal 13 ayat 15 hingga 19, i bas bahasa Karo bagenda isuratken. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sabap ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e. Janah adi bage, la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami, tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sabap lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Enda me kata ndai, sekali nari mejuah-juah, salom, dan salam sehat buat kita semua, saudara yang kekasih. Patuhlah dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Kita sungguh bersyukur karena kita terpilih menjadi anak-anak Allah yang diselamatkan oleh penebusan Putranya yang tunggal, Kristus Tuhan kita. Saja ngenca harus sisadari, anem bage gia tading denga kita i bas doni enda. Erkai kita e, secara pengajaren isehken man banta adalah, ya, memenuhi panggilan Tuhan sebagai gereja, yaitu bersekutu, bersaksi, dan melayani. Itulah pekerjaan kita, pelayanan kita sebagai jemaat Tuhan yang masih tinggal di dunia yang fana ini, menunggu kedatangan Kristus yang kedua kali. Adi bas perikop khotbahta ndai isingetken maka dahinta e me nehken puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahen arah Kristus. E me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. E maka kalak si kelini, e me kap kalak si ngakui Kristus e Tuhan. Dahinna enda me nehken puji-pujin man Dibata katawari pe. Ya, secara gereja, melalui persekutuannya, ya, melalui kesaksiannya, bahkan juga pasti melalui pelayanannya. Bagi singetken usur man banta maka, man kai kin doni enda ijadiken? Guna mpermuliaken Dibata, Gloria Dei. E maka doni enda igelari Gloria Titer Dei, ingan muji Dibata. Dage e dage dahinta, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Secara simpel, anak ia jabarenna, banci luar biasa. Si banci sikembangken uga oratna kita muji Dibata i bas kegeluhenta, termasuk paksa pergumulenta lit denga virus corona enda. Tapi e me dahinta. Itulah panggilan kita di dunia ini, saudara yang kekasih, memuji, memuliakan Allah dalam melalui segenap kehidupan kita sebagai orang yang telah mengaku Kristus itu Tuhan, sebagai orang yang diselamatkan. Pekerjaan pelayanan kita hari ini adalah memuji, memuliakan Allah melalui segenap kehidupan kita, di bagaimanapun keberadaan itu. Saudara kekasih, bagaimana ini boleh kita lakukan? Sungguh luar biasa Allah yang kita sembah. Sesudah Dia memanggil kita menjadi anak-anak yang diselamatkan, anak-anak yang dikasihi, anak-anak yang sudah diberikan izin untuk memuji, memuliakan nama Tuhan, bahkan itu panggilan Tuhan, e dahin gereja secara menyeluruh, maka gelah ratur kerina supaya dilakukan dengan baik, terpuji nama Tuhan, bahwa Dia memilih apa yang kita sebut melalui ibadah kita hari ini hamba Tuhan, serayan, aron Dibata, si erdahin Tuhan. Ge ma, ge kin. Anak gia ula silupaken bahwa ise kin si jadi aron Kristus e, kerina perpulungen, kerina kalak si tek adalah aron ni Kristus. Tapi gelah aron ni Kristus ndai pas dalankensa kerina, terpuji Dibata, ipilihna kita GBKP nggelarisa pelayan khusus, serayan Tuhan, si mperlengkapi kita gelah ngasup ndahiken dahin pelayanan e, bersekutu, bersaksi, melayani ndai. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Mengapa kita mengucap syukur? Bukankah Allah yang punya pekerjaan itu adalah Allah yang Maha Kuasa? Bukankah Allah yang menyelamatkan itu adalah Allah yang Maha Kuasa? Apakah Dia butuh pertolongan? Perlu nge isampati ndahiken dahinna? Tidak. Dia mampu melakukannya. Sama dengan Tuhan Yesus hadir di tengah-tengah dunia ini, bukankah Dia Tuhan? Ya, Dia Tuhan dan berkuasa. Tidakkah Dia mampu melakukan pekerjaannya? Jikalau Dia Tuhan, mampu. Tetapi pertanyaannya adalah, mengapa Dia justru memilih murid-murid-Nya? Engkai maka itetapkenNa serayanNa, em ndai si kataken kita, ngataken bujur kita. E maka serayan pe, bicara latih gia siakap senina surang, diaken, pertua, pandita, hamba-hamba Tuhan, diaken, pertua, pandita kerinana, sekalipun luar biasa tantangan kita, pergumulan kita yang kita hadapi, pengorbanan kita dalam tanda petik, so disebandingken ras pengorbanan Kristus, langa kap pengorbananta, e maka tanda petik kukataken. Sekalipun demikian, mengucap syukurlah. Mengapa? Karena bukan tidak mampu Allah mengerjakannya, tapi dalam Dia mampu bahkan berkuasa melakukannya, Dia melibatkan para hamba-hamba-Nya. E maka sikataken bujur aten kita idilo Dibata, i bas erdahin jadi serayanNa, lang Ia pe ngasup nge, e maka mengucap syukur ninta ndai. Tetapi saudara kekasih dalam Tuhan Yesus, bagaimana kita menyikapinya supaya apa yang Tuhan rindukan melalui bagaimana Dia memilih para hamba-Nya yang kita sebut pelayan khusus di GBKP ini, supaya semua jemaat diperlengkapi, e me si orat nggeluh, si oratken sekalenda i bas minggunta nina. Invokasi ola beje si perdiateken. Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Dua gambar, dua bagin i jenda seng, gitu. Ola susahi bangsa pilihenKu. Ise banci nusahi? Ya, dari eksternal, dari luar, ya, apa saja bisa. Tapi jikalau kita berbicara tentang umat pilihan Tuhan, siapakah yang bisa memberi beban kepada umat Tuhan? Jangan-jangan serayanNa, hamba-hamba-Nya. Ingat ketika Tuhan Yesus di tengah-tengah dunia ini, bagaimana Dia menyatakan, ya, apa yang kita sebut kemarahan-Nya di Bait Allah. Ternyata bahwa justru para imam-imam yang bekerja di Bait Allah tidak lagi melegakan bagi umat Israel, tapi justru memberi beban, menusahi. Sada bagi. Jadi, enda mesti menjaga ne, ola kal sempat serayan-serayan nusahi bangsa pilihan Tuhan, ngerana kita interenta sekalenda. Bias me darat nari tah kesusahan kai deba sialoken senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ola susahi bangsa pilihenKu. Man banta serayan, ola sisusahi perpulungenta. Dalam erti, ya, sibebani ia alu, ya, sura-suranta, keingin-keinginenta, pengakap-pengakapta, sipaksaken man perpulungen, harus kita ngguru ku Tuhan Yesus, uga ia la kabo yang maksaken, nanem dia sudah dia pegang kebenaran yang hakiki, yang tak mungkin ditawar-tawar lagi, tapi ternyata labo ipaksaken Yesus man jelma si nterem, bage kin enda. Labo intervensinya kebebasan kalak untuk menerima. Maka sabar-sabar kita serayan bage kin. Nah, ola sisusahi perpulungenta. Tapi juga bagian yang lain diingatkan, ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Ola bahan jahat man serayanKu. Ola bahan jahat man diaken, pertua, panditangKu. Ola bahan jahat man serayanKu wari enda, pelayan khusus wari enda. Ya, saya pikir hari ini kita tidak melakukan kejahatan. Tapi, aduh, adi la ngelakoken si mehuli natang-natangsa ras pernotokensa, berarti tidak melakukan yang baik. Kalau tidak melakukan yang baik, nah, saya tidak usah lanjutkan, saudara yang kekasih. Tapi enda me uga ulina Dibata ngaturkensa, gelah umat pilihan Tuhan itu bisa memenuhi panggilan Tuhan baginya. Adi kita genduari gelah banci bersekutu, bersaksi, melayani dengan baik, benar bagi si ngena ate Dibata, maka serayan Tuhan ola lakoken kejahatan man bana, tapi tatang totoken, bage pe man serayan Tuhan, ola ka susahi bangsa Tuhan. Arah invokasi enda pe enggo banci cukup jelas sitangkap kai pesan Kata Dibata sekalenda. Bage me senina surang bas kekelengen Tuhan Yesus, Ketika di pembacaan pertama di Jusak tadi, kitab Josua ndai senina sura, kenca kalak enda ndeher ku bas taneh perjanjin, ras Musa lanai ras ia, Josua enggo mimpinsa, e maka Josua mereken persinget man kalak enda. Uga orakna, terutama memang piga-piga suku lebe iaturkenna. Tapi kai si jadi? Si jadi adalah umat pilihan Tuhan itu yang dipimpin oleh Josua ini, Jusak ini, Josua ini, erpengue. Erpengue nandangi kai si suraken Josua, malah erpadan, maka, "Kami patuh man bandu, diliken si la patuh, man bunuhen nge pe," nina bage kin enda. Janah toto kami, kam tetap itemani Dibata, bagi Dibata nemani Musa, bage kalah Dibata nemani kam. Itu yang dilakukan kepada Josua. Mengapa ini juga? Ini juga tarik-menarik, sokong-menyokong sebenarnya. Mengapa Josua bisa mendapat respon seperti ini dari umat Israel? Karena Josua juga, ya, kalau bahasa pasaran saya pakai, sedikit pun tidak ada neko-nekonya. Tidak ada lampiran hal lain dalam memimpin umat Tuhan kecuali sesuai dengan kehendak Tuhan dan senantiasa dengar-dengaran apa yang Tuhan kehendaki terhadap umat-Nya. E maka, lit peraten Dibata i bas ia, ietehna, ieteh Josua, em sehkenna man kalak Israel. Enggo adi si kataken Dibata man Josua e isehkenna, seumpama itulak kalak Israel, berarti tulakna Dibata. Tulakna Dibata berarti tulakna kebenaran, tulakna keselamaten, apai denga menuju taneh perjanjin, si langa butehna pe melala musuh i je. Adi la dalan Dibata dalankenna, bene kernep kalak enda. E maka, adi kata gendek si pake, orang yang melawan Josua berarti orang yang mau dibinasakan. Sebab bas ia dalan Dibata. Oke. Sebabna maka umat Israel, ya, penyokong luar biasa apa yang dikatakan oleh Josua. Ras apa yang dilakukan umat ini membuat Josua juga mampu sedemikian rupa melanjutkan pekerjaannya menggantikan Musa, bukan hal yang enteng. Menggantikan Musa memimpin umat Israel bukan hal yang mudah. Karena umat Israel yang berjalan dari Mesir menuju tanah perjanjian itu adalah bangsa yang tegar tengkuk, ngelawan katawari pe, nusai katawari pe. Enggo pe si gedang-gedang dalan ku Mesir ndai kami, maka lo teta mamang, telen taneh pe lit nge, tagut nipe pe lit, mate cekak-cekak pe nterem kalak Israel. Adi Musa marenda, lit denga perbiarna kalak enda, Josua, tanpa dukungan umat Israel, jangan-jangan dia juga bisa ciut nyalinya, tapi tidak, saling mendukung. Bage kepeken senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, tetap ukur kalak enda, si dukungen ia, Josua pe tegap, semangat, tutus atena, ras memimpin bangsa enda. Bangsa Israel pe ikutkenna, seh maka kai si jadi, banci kari bengket ku negeri si padanken Dibata, ras ibagiken kerina sue ras peraten Dibata ka, bagin-bagin suku-suku si Israel, pembagin taneh perjanjin Dibata man Abraham, Isak, Yakub, senina sura, ulihna kepeken si kerjaken. Janah situhuna e nge si tangkas kal i bas nats khotbahta, i bas surat Heber si isuratken enda man perpulungen-perpulungen si memang lit i bas kiniseran ras si debanna kerinana. Tapi la banci lang bangsa pilihen Tuhan bagi si ingetken ndai. Gua pe keberadaanna lit pe pergumulan, hari ini kita masih punya pergumulan virus corona. Ya, belum menurun. Maka itu sebabnya maka ibadah kita di gedung gereja kita pun kita berhentikan lagi sebentar. Kita menunggu momen yang lebih baik lagi untuk kita lanjutkan lagi ibadah kita bersama. Sekalipun demikian, sekalipun demikian, sama dengan orang-orang Kristen yang disurati oleh penulis Ibrani ini, yang ada dalam pasti pergumulannya sebagai jemaat diaspora, dihati oleh saudaranya, bahkan difitnah ke pemerintah dalam pergumulannya, tetapi mereka harus tetap menaikkan pujian kepada Allah. So, e kin dahin, bagi ras kita genduari enda, uga pe perbebenta, uga pe pergumulanta, labo banci lang sipenangkih tetap pujin man Dibata. Sebab kita enggo ikelina, sebab kita enggo ngaku maka ikut Tuhan. Tetap nehken si mehuli, dahinta i bas dunia enda. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sebab si e me persembahan si ngena ate Dibata. Itulah pekerjaan kita bersama umat Tuhan. La ketadingen, la kesilahen, sada pe la, semua orang percaya. Inilah menaikkan pujian kepada Allah. Hidup bertolong-tolongan, itulah persembahan yang berkenan kepada Tuhan. Tapi bagi singetken arah ndai maka kepeken, gelah e kerina erdalin alu mehuli i tengah-tengah litna pergumulan, lalu lit pergumulanta. Enda icatatken penulis surat Eber enda man perpulungen, "Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana." Sendah minggu notoken serayan enda, senina surat bas kekelengen Tuhan Yesus, de catatken kami sitik kal man banta. Tah uga gia i bas matanta serayan Tuhan diaken pertua panditanta e. Ia, manusia denga kam ia, sada ipetunggungen Dibata ia, arah kita ka nge ndube pilih Tuhan ia jadi serayan. Anem kal gia la kal bagi ukurta, lit gia sekap kelemahenna, em man tatangenta, em man totonkenta. Kai alasenna? Penulis surat Heber ngatakensa, "Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jawab man Dibata." Ya, bahasa manusiawi kal belasken kami bas paksa enda. Erdandanken tanggung jawab man Dibata. Ya, lang lit kam saat-saat nani man perpulungen e saja kal nge. Banci kam medu pertua diakenta, serayanta, panditanta e. Banci kam nge. Tapi erdandanken igejapna tanggung jawab man Dibata, ya, dalam erti bahasa manusia ndai, tondel pe ukur sekali-sekali ban perpulungen e, cengkal ka pe pusuh ban perpulungen e sekali-sekali, lit ka pe kelatihen, lit ka perbeben, ban tanggung jawab man Dibata, iusur-usur. Anem gia la ka bo serta la sempurna, bukan itu kemauan hamba Tuhan, tapi begitulah keberadaannya, tapi la kal ia latih-latih. E maka si patut ilakoken adalah patuhlah man pemimpin, janah ikutkenlah katana. Ikutkenlah katana, sebab Dibata nge ngerana ia, uga pe keberadaanna. Lang me, banci nge uga pe ban Dibata e, ma bage kin? Kita pe marenda banci kam pilihna, ya puji Tuhan sekalenda, serayanta si enggo tangkukken ndai kam enggo pilihna, ia me dage pemimpinta senina surang. Begiken, totokenlah ia, bage kin enda. Engkai e? Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Dalanken e labo puas kal akapna, tapi paling tidak tambah ergiah-giah ukurna. Sabap labo pejangjang ukurna serayan e, pe cataten memang man banta serayan pe, tentu labo ukurta si mpetken man perpulungen, tidak, pasti tidak. Pasti ukur Dibata nge si peseh. Enggo diukur Dibata gia, tah cibalken ranan gia harus denga erlajar kami serayan enda, patuhlah perpulungen. Kepatuhenndu erbansa kai? Erbansa reh semangatna. Erbansa reh siangna ayo, sehat mejuah-juah, reh tutusna ate kemahen Tuhan e, ndahiken dahinna. Bagenda kap turi-turinna orang nggeluh, bage kin. Jelma e, adi pedungu-pedungu ia, mehaga pe jadi medungu. Tapi ihamati ia, ia labo bas ia ngejar-ngejar kehamaten, tapi dipesikap-sikap ia, si medungu ndai pe banci mehamat dungna, erkehamaten dungna, mehaga dungna, bagelah, mehaga dungna. Bage ka pe, maka serayan pe, ola kal si pedungu-dungu, ola kal si pemotu-motu. Alu kai e? Alu nogani rusur. Iya, alu nimbak rusur. Nimbak, banci kang lit nge man simbaken, tapi erlajar ka kita lebe alu mehuli. Uga nuriken ukur pe bage kin enda. Lo bagi katandu ena pe ningen misalna kam, Paskah nge anem, payo ka tuhu wari, gia bicara bagenda si bandingen, lebih enak senina surang, etikana saja ka nge uga kita lebih pas ncibalken. Tapi itulah. Adi bage ban, maka ergiah-giah ukurna erdahin. Adi ergiah-giah ukurna erdahin, kepeken tetap timbal balik. Ergiah-giah kemahen Tuhan, marmalemna ka ateta ndatken pelayanan i bas Ia mperlengkapi kita, bage kepeken. Tapi sebalikna nina, tapi adi lang, ceda atena dahi-dahin e. Janah, ya, ceda gia atena diruntunglah man perpulungen, lo dalih, lang. Nina penulis enda, ia enggo ceda atena, tapi man bandu la ka lit gunana. E maka pedungu, adi pedungu-dungu pertua diaken misalna, mehaga perpulungen e, cubaken lang. Pedungu-dungundu pertua diaken, erbansa kam kita perpulungen pe ikut kam medungu. Bage nge, bage kin? Tapi si pehaga, si patuhi, si ikutken katana, adi erpalasken kata Dibata nge rusur nggar-nggarisa kebenaren si pesehna man bana, ergiah-giah ukurna, semangat ia, kita pe bage ka nge. Aura kasih itu, sukacita itu muncul dari jemaat, dari yang dimulai dari serayan Tuhan. Tapi di pusuhna pe mecek pusuh nari katawari pe melayani kita, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kuga ka banci senang siakap ngalokensa pe. Adi bage, uga meriah ukurna, uga ia semangat. Jenda resep isehken ndai, e me, ya, ikutken katana, hamati ia, totoken tatang-tatang ia, e pe minggunta sekalenda senina sura. Adi bage ergiah-giah ukur serayanta, ndahiken dahin Tuhan kita pe malem ateta. E maka, umputen si e, bage kepeken serayan Tuhan jenda, la ia ngukurken bana raduken teman-temanna pe. Maka catatan ka man banta kita serayan Tuhan pe enda, kita ka pe memang harus enda sitatang-tatangen. Ula ka kita ka pe sijuru-jurun raduken temanta sapih-sapih diaken pertua pandita sitatang-tatangen. Penulis surat Heber enda bage. Ndai perpulungen enggo suruhna patuh man pemimpin yang melayani di mana jemaat itu ada. Sambil dia doakan juga kami, nina, totoken ka kami, gelah tetaplah ertoto kerna kami, tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sok lalap nge kami sura-sura ndalanken si mehuli, nina, oke, totoken ka kami pe, gelah kami tetap bersih pusuh kami, nina. Nah, totoken tole pe kupindoken man bandu, ertoto kam man Dibata, gelah banci ka kita menikmati kebersamaan bersama-sama. Bage kepeken senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka sekali enda kepeken luar biasa, si banci sitangkap peraten Tuhan, maka terpuji Dibata, si enggo milih serayan-serayanna, anak dia situhuna ngasup nge Dibata ndahikensa, tapi petunggungna teman-temanta jadi serayanna sada ras Kristus. Sebagai aron ni Kristus, tentu tuduhi Tuhan kai si surakenNa, si guna sigeluhken alu bage. Mari sitatang-tatang, sitotoken serayanta, janah sibegiken kata si isehkenNa, sebab tek kita si isehken e reh bas Dibata nari. Alu bage malem ateta katari paksa pe. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami. Si ngingetken kami, Tuhan, maka kepeken Kam erkeleng ate nandangi ras-rasenNdu, ras ndilo ras-rasenNdu tetap muji pebegiken gelarNdu, ras nggeluh sitatang-tatangen sampat-sampaten em persembahen si ngena ateNdu. Gelah kerina e sikap, terpuji Kam, ilitkenNdu ka serayanNdu, si tading ras kami secara langsung i bas doni enda, si mperlengkapi kami, Bapa. Bapa si ni Surga, tanggung jawab kami kepe natangsa, notokensa ka pe. Terpuji Kam, Tuhan, enda lakoken kami bas penampat KesahNdu si Badia, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu belasken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas gelah paksa si doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si mula nari, si sokel i aman, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si la salap. Amin. Turang ras senina, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Erpalas kata Dibata si ngatakensa nina, "Bahanlah persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si bereken kalak alu ukur usul." Amin. Sisehken persembahenta, tentuna raduken persembahen ekstranta, i bas kita ngendesken persembahenta enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 396, 396, si endeken ayat 1 ras ayat 2. Mari ras kita ertoto, toto kita. Malem kal ate kami, Bapa. Tetap nggeluh i bas kebenarenNdu, i bas keleng ate, i bas kesetianNdu. Janah e banci igeluhken kami, erdalan kami banci rusur ipersingeti. Terlebih arah anak-anakNdu si pakeken Kam persingeti kami, khususna pe serayan-serayanNdu. Bapa, i je simpar nanami kami pasu-pasuNdu, tetap kami ngataken bujur. Ras paksa enda pe kami ndatken kesempaten nehken persembahen. Tentu guna mpermuliaken Kam saja, bage pe guna kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari Bapa, i bas paksa enda secara khusus kami ngataken bujur man baNdu. Banci denga tetap ilakoken kami kerina kegiatan ibadah kami. Anem gia la ka banci bagi si enggo-enggona pulung ras-ras kami bas ingan si tutun kami guna si e. Tapi Bapa, tek kami la ngkurangi kiniulin kualitas penembahen kami ku Kam. Sebab ilakoken kami tetap e alu dem ketutusen ate ras kinimuturuken ukur ras semangat. Pasu-pasu Kam asa kerina si ilakoken gerejaNdu. Bapa si di Surga, kami ngataken bujur pe kerna anak-anakNdu si ndatken kesempaten denga guna ncidahken tanggung jawab nehken persembahen subuk persembahen persepuluhen ras persembahen si debanna. Pegejapken man kerina anak-anakNdu Bapa maka la kekurangen, anem gia ersembah man baNdu. Jenari Bapa, jujurken Kam kiniulinNdu simpar man bana, seh maka reh kerina dampar kegeluhenna pe katakenna bujur. Ras nandangi kami kerina perpulungenNdu pe bere kesempaten guna nehken tanggung jawab kami e. Jenari Bapa, i bas paksa enda secara khusus ertoto kami ku Kam kerna anak-anakNdu si lit denga i bas pemulihen kesehatenna, subuk si rawat i rumah ras i japa pe. Mari Tuhan, jayam Kam, Pasu-pasu kam riring kulana bekas tina bandu ndube gelah berfungsi bagi alusna. Angkatken pinakit bas daging kula nari. Jenari pedauh ia bas kearun ate ras kebiaren. Bereken semangat ras ketetapen ukur. Kerina kekelengenna pe pasu-pasu kam alu bage. E pe jadi kesempaten man bana guna ndatken kesehatenna. Endesken kami kerina kekelengen kami enda ku bas tanNdu. Jenari Bapa, i bas paksa enda kataken kami bujur kerna anak-anakNdu si berulang tahun sada minggu perpudi enda, sebab ulang tahun ketubuhen ras ulang tahun perjabun. Pertambahen umur e tambah ngejapken keleng ateNdu, ras enggo tambah banci isaksiken. Wari-wari si bakal mentasi tuhu lit bas lias ras perkuah ateNdu, endesken kami ku bas tanNdu. Bage me Bapa, totoken kami persidangen runggun si irencanaken, pedauh abat alangen, ras pasu-pasu kam i bas ngelakokensa, ras disiplin ndalanken protokol kesehatan pe, gelah tuhu-tuhu persidangen e lanai ma kecedan, tapi keputusenna pe jadi kiniulin man kami kerina i bas nggeluh erkiniteken pengarapen man baNdu. Bapa si Surga, i bas paksa enda, i bas minggu notoken serayan enda secara khusus totoken kami, Bapa, kerina serayan-serayanNdu, diaken, pertua, pandita kami. Bereken gegeh, kesehaten, kejuah-juahen, semangat. Pegejapken man bana, Bapa, maka labo erngadi-ngadi itupak-tupak kami ia arah pertoton kami. Janah bereken tetap kepentaren man kemahenNdu i bas ndahiken dahin. Terlebih pe i bas kondisi-kondisi khususna pakeken kemahenNdu kerina, Bapa. La ketadingen jabuna pe ras dahinna ras kerina si sangkut paut kegeluhenna. Gelah alu bage, Bapa, kami pe la tondel ukur kami ngidah kegeluhen serayanNdu. Tapi meriah malem siah-giah ukur kami, ras ia pe jadi kesaksin man kami enda. Bapa si Surga, kami jine pe ajari tetap natang-natangsa, notokensa, mereken persinget alu bijak, alu pentar, gelah la nama menek-menek, kecedan pusuh, tapi alu meriah ukur banci serayanNdu ngaloken masuken-masuken si isehken kami perpulungen. Totoken kami serayanNdu si enggo emeritus tah enggo pensiun. Bapa si Surga, i bas kinituanna pe tetap bereken kesehaten, kejuah-juahen. Terpuji Kam, Bapa si Surga. Jenari bas paksa enda la kami lupa notoken tetap pergumulen kami sehubungen virus corona enda. Tedeh kal ate kami pedas, dung vaksin iuji, si banci ia bagiken alu mesuna man jelma si nterem. Nime si e, disiplin kerina ndalanken protokol kesehatan. Totoken kami pemerintah kami tetap bijaksana, ras terbuatsa pe kebijaken-kebijaken guna kiniulin peran bangsa enda. Terlebih i bas paksa virus covid enda iuputi kari kemungkinan lit krisis secara perekonomian kami, Bapa. Tapi la e erbahansa kami bene ukur kami, tapi muat bagin kami guna perdalanen bangsa enda alu mehuli. E maka endesken kami kerina rakyat tercinta Republik Indonesia enda pe. Bapa si ni Surga, kalak si melayani kerna virus covid enda, orang-orang medis, bage pe kalak si muat bagin kerinana termasuk kami enda, ipasu-pasu Kam. Pedauh Kam kuasa pinakit e, bereken kejuah-juahen, bage pe ras jabu kerina. Si pinakiten pepalemken, Bapa, si kelungunen bas kondisi bagenda rupana, pegegehi ia pulih Kam. Bage me Bapa, umputen kerina dampar kegeluhen kami, dahin kami. Penembahen kami pe bangsa negara doni tinepaNdu enda, endesken kami ku bas tanNdu, i bas Kristus Tuhan dingen Juruselamat kami si nggeluh. Amin. Rende kita i bas ende-endenta nomor 297, 297, si endeken ayat 1 ras ayat 2. kari Tuhan Yesus. Ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu. Sala min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si tah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah dalani kegeluhen tep-tep warina, megenggenglah i bas meritaken Berita Si Meriah, sabap Ia kap Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, gelah megegeh ndahikenca, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayau Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta kudung, juah-juah banta kerina, salam sehat, bujur.